Çokmaydan küüyünün istoriyası hem yaşayannarı için informaţiyayı küüyün yaşayanı Domnika Akbaş taa 80-inci yıllarda toplamaa başladı, bibliotekada işleyeräk. Я тогда собрала очень много материала. Bän o zaman pek çok material topladım. O kadar çok material toplandı, ani onnarı yavaş-yavaş erleştirmää başladım. Bän bibliograf işlärdim. Onuştan bana lääzımdı aaramaa istorik, angısı becersin bu kiyadı yapmaa. Bu iş için bän Stepan Bulgara danıştım. Просто не пишется. Поэтому я обратилась к Степану Степановичу. Kiyadın çıkması için çok kuvet koydu istoriya bilgileri doktoru Stepan Bulgar. O nışannadı, ani küülerin istoriyaları için kiyatlar herbir küüdä lääzım olsunnar. Kiyat çıktı, ani yalancı olmadık. Kiyat elimizdä. Er günü söleyim sizä, bölä kiyat çıkmêêr. Süleyman, angı küülerdä şindi var istoriyası? Az küüdä var. Edi-sekiz küü. Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim-aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova nışannadı, ani bu kiyat lääzım küüyün gençlerinä daadılsın. Bu istoriya gün-gündän lääzım çoalsın. Bu arhiv lääzım dolsun, dooru korunsun. Bu kiyat biz kendimiz için yapmêêrız. Hepsimiz nicä oturan için yapmêêrız. Bu iş için lääzım bilsin bütün küü. Ama en çok bilsinnär o uşaklar, angı oturêrlar orada arkada. Kiyadın tiparlaması kararı küüyün nasaatınnan kabledildi. Para da erindeki bücettän verildi. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.